Adik-adik, ada burung apa itu? Itu burung apa ayam ya? Ini namanya burung mandar besar. Si mandar besar ini punya cengger yang lebar. Warnanya merah dan bulunya biru, kehitaman dan dapat menyelam dalam air. Aduh, ini burung apa ikan ya? Kok dapat menyelam dalam air? Katanya burung, kok menyelam dalam air? Jadi si mandar besar ini menyelam dalam air untuk mencari makan gitu loh. Adik-adik, kita sayangi si burung mandar besar ini. Besok kita jumpa lagi ya. Sampai jumpa kapan-kapan. Besok kita main ke sarang burung lagi ya. Dah.